Okay mga sangkay, abot na kami Sulungan. Pero di nila kami beach. Waray kami dito baryo o barangay nira. O area nira beach. Area. Tanah ngade. Adingan balay. Amon din ito area. Ayan mga sangkay. Nakabot na kami amon kuan. Grabing kapasok mga sangkay na among biyahe. Tikang Marabot, Sulangan. Kuan ka oras mga sangkay o 4 ka oras na among biyahe. Sobra 4 ka oras. Hinahinay man lang mga sangkay kay papasok. Kuha na akong mga food. Amo ito nila mga sangkay. Amon din nga riyan amon ginto pagkanhi. First time namon mga sangkay paka abot nga hini nga area. Pakita na ako ni view hit ira dagat din mga sangkay ira beach. Beach ini pero gamay lah ya. Kuan ini nga kanang pamilya la. Kumbaga pinamilya lang din hinira nga pagimong beach. Oh, makita niyo mga sangkay ng area dagat oh. Ira view oh. Sulangan katapusan hit Samar Kalbayog versus Sulangan. Adi na kami dito oh. Adto ta akon mga kuan na ako nitong mga sangkay. Kaupod hit akon paghihimot mga vlog. Kung makita niyo adto nga isla amo ito nitloyo. Loyo itong barangay hiton Sulangan. Amo tiyat barangay hiton Sulangan. Okay ngayon din area mga sangkay. Haluag hubas. Itubas iton balod harayo. Adto mga siguro mga 1 ka kilometro tekang dinit baybay iton nagbabalod. Haluag tubas. Pwede manulo o pwede man milinghin mga isda. Hindi pa naludon ng kamat. Okay din hingan tira area. Man, ayaw niyo ikalimti mga sangkay iton pag follow o pag share hit amon mga video o vlog. Kung maupayang kamo itong pagkita, share hit amon mga aton mga followers. Okay. Nakaabot na ibos waray hiton Sulangan. Okay yan din yo. Matindihan sirak pasuhan among biyahe mga sangkay. 4 ka oras og tunga namon biyahe. Nagpaka single man lang namon gingamit ng mga motor single. Amo ngayon din interior Sulangan. Waray lang kami mga sangkay abot nga ton ira baryo. Di nila kami ira beach pero pinang pamilya lang nga beach. Dire kay ang beach nga gindadayohan mga turista o mga ngarigo. Ini pamilya la. Kaya good lat na gamit itong hinihira beach. Kaya diri pa nga ni mahawan tira beach oh. Pero beach good ya mga sangkay beach. Okay ngayon din ni. Kadagkot mga balod mga sangkay. Pero di lang natin makita good nga kuan. Adi na akong sa panga kaupod ni Marlon. Abri Matiya apelyido iton mga sangkay Abri Matiya. Okay. Adi ni ira kuan. Adi pan akong sa kaupod mga sangkay. Amo iton Herodel makapugas. Oh. Guys. Okay ngayon din mga sangkay tira area. Ayos. Shout out guys. Ano? Martin. Okay. Salamat. Suporta niyo. Ay kami niyo